Bismillahirrahmanirrahim. Babu tasbihi awalan nahar wa indan naum. Utai bab nerangno tasbih. Pentingnya ini jakno pangeran maca tasbih. Macane awalan nahar ing dalam kawitane rino wa indan naumi lan nalikane tu. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Lafdhu bin Umar qalu hadatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Tawfa an Quraib an Ibnu Abbas an Juwairiyah. Saking Sayyidah Juwairiyah. Ini di antara garwane Kanjeng Nabi. Anak Nabi saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kharaja iku miyas sapa Nabi min indiha saking daleme Juwairiyah. Bukrotan ing dalem wektu esuk. Hina sholat nalikane salat sapa Nabi as-subha ing subuh. Wa ya halate Juwairiyah iku fi masjidiha iku ing dalem gon sujude Juwairiyah. Fi masjidiha ing dalem gon sujude Juwairiyah. Sumaroja amangkono libali sapa Nabi ba'daan adha sawise yen to waktu duha sapa Nabi. Cara mriki setengah 8 napa jam 7. Waya hale utai Juwairiyah iku jali satu nih cek lungguh, cek wiridan. Pakola mongko dawuh sapa Nabi, majilti. Ana ta ora gingsir-gingsir sira iku alal hali ing atase keadaan alati yo khalfa rabbuki kang misa ingsun ki ing sira alaiha ing atase khala. Lho mulai mau cek wiridan. Kala dawuh sapa Juwairiyah anak amgen. Kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapat kultu teman-teman ngucapno ingsun, to wiridan ingsun. Bak dagi sawise sira, sawise ketemu sira. Arba kalimatin ing pira-pira papat kalimat. Tak ucapno salah samarotin kelawan telung ambalan. Lau zinat umpama den timbang apa arba'u kalimat bima kelan perkara kulti kang ucap sira. Lawa al yauma ing dalem iki dina. Wungdul yaumi mulai iki dina. Lawazanat gunna iktine ngimbangi apa arba'u kalimat gunna ing makulti, gunna ing makulti. Rupa-rupane subhanallah bihamdi. Kelan moho suci Allah bihamdihi lan kelan pujiane Allah adada khalqihi kelawan sejumlah makhluk Allah. Waridho nafsihi lan kelawan sejumlah ridane zat Allah. Wa zinata arsyihi lan perhiasan arasy Allah. Wa midada kalimatihi lan sejumlah wilangan dawane utawa enggak terjangkaune pira-pira kalimat Allah. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib wa Ishaq an Muhammad bin Bishr an Mis'ar an Muhammad bin Abdurrahman an Abi Risdin an Ibnu Abbas an Juwairah qalat marra bina Rasulullah ina sholatal hudat au ba'da ma sholal hudat fa dzakara nahwa gharana qol subhanallah adada qalbihi subhanallah ridha nafsihi subhanallah zinata arsyihi subhanallah midada kalimatihi. Haddatsana Muhammad bin Musanna Muhammad bin Basar wa Abdul bin Musanna qala haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Syu'banul Hakam qala sami itu bin Abi Laila haddatsana Ali. Anna Fatimah ta satemene Sayyidah Fatimah iku istakat iku mengadu matur sapa Fatimah mak ing perkara talqa kang metuki sapa Fatimah menaroka saking nutu apa menumbuk gandum apa cara mriki nutu piyadia ing dalam tangane Fatimah wa atalan teko ing Nabi ing Kanjeng Nabi apa sabyu napa tawanan. Pantolakot mongko budalan sapa Fatimah falam tajidu mongko ora metu sapa Fatimah ing Nabi. Walakiat lan metu sapa Fatimah Aisyah ta Aisyah. Fa akbarat ha mongko nyritani sapa Fatimah ing Aisyah. Falam aja mongko semangsane teko sapa Nabi kanjeng Nabi akbarat mongko nyritani sapa Aisyah. Akbarat mongko nyritani ing Nabi sapa Aisyah ta Aisyah. Bimaji Fatimah taklan tekane Fatimah ilaiha maring Aisyah. Pada mongko teko sapa Nabi kanjeng Nabi ilaiha maring kita. Waktu takutna kali teman-teman ngalap kita modal di anak enggon turu-turu kita. Maksudnya pas Fatimah pun badhe sare kalian Siti Ali kanjeng Nabi rawuh. Padahapna mongko budalan kita nakumu hale ngadeg kita. Apa nyambut? Pakola mongko dawuh sapa Nabi ala makanikuma. Kowe ning gone ala makanikuma netepo ning panggonan sira loro. Pakok ada mongko pinarak sapa Nabi benana antarané kita. Hatta wajatu sehingga metu ingsun garda kodamihi ing dingine delamane kanjeng Nabi ala sotri ngatasi dodo ingsun tumakol. Alau alimono ta ora mulang ingsun kuma ing sira loro khairan ing barang sing luwih apik. Mima dibanding perkara saal tuma kang takok sira loro. Dawuhe Kanjeng Nabi ida afattuma nalikane ngalap sira loro madho ji aguma ing nggon turon sira loro. Antu takbir wa yen to maca takbir sira Allah arba'an wa talasin niku 34. 34 wa tasbihu salasan walasin maca tasbih 33 wa tahmadahu ke maca tahmid salasan wa salasin. Bahwa mongko tawi iki wiridan kairon wae apik laku mak kedue sira loro min khodimin si manding khodim. Mon kula niki mengke ngaji niki separo terus ngaji ya anak tulisin separo niki. Ngaten kula terang.
Kulo niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hati selalu mau coba tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min tulu isyamsi ila qadri rumhin. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Kinazuril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo ufuk. Ini rumah. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 4:30 ya. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari Kanjeng Nabi baru ketemu. Lama udah ana nakale koyo Nabi. Lah Kanjeng Nabi baru subuh niki. Wiri ya, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca 4 kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macananku. Lha iki tenan lho terkian. Ya mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe 4 kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing melarat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Dikono iki tak bari pas magrib. Itu magrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar tahun. Ini kalau niati tanggung dalam. Kalau nu gak ada anjani itikaf, rian biasa itikaf diambang. Saya gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Niki dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati tambah pun cukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah, Maha Suci Allah. Maha Suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokol ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, bentuk bajingan. Pokoknya ada dokol ki. Kulo nu maca tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 4:30 Juwairiyah mau iku ora mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan ada apa? Jadi ada apa? Nah, terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafase wong ora umat to wong to wae. Nak maca selawat ya ngoten niku. Ada mawasi ilmu wong pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan gitu, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, misbah waktu ini. Kalau masalah fikih yang memang harus dikaji oleh kiai yang biasa batul masalah. Kalau mau pensiun, kalau kemudian nanti bintang batul masalah, job sufi kalau pensiun, ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah, mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini? Astagfirullah mi'ata marrah. Gusti kalau istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astagfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira. Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100. Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi misbah. Wong muni tolak tuki salatan niku wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki, kamu saya talak. Salatan kelan kaping 3. Tapi dia hanya bilang salatan loh, tidak tolak tuki. Paham ya?
Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang kowe tak pegat ping 3, jadi baen apa? Baen. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping 3. Ya tapi misalnya rokin tak jotos ping pisan. Tak jotos ping 3 kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Ini masalah fikihnya. Ini ngrungokno tenang. Tapi itu kan ada. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi waktu dulu Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, dulu Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi Dewi ora tahu paham, ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora pengen paham. Orang malaikat kok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat, ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah, aku ning bumi APG khalifah, yaitu rupa manusia. Dari malaikat, Gusti yang benar aja, manusia itu punya reputasi atas alufia mayusidu fiha wa sikut, manusia penggawaan yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya ikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu bidol. Ya orang ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Dari seakan-akan malaikat iki pancen keliru, lama tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo dasane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi rak nganggep pertimbangan pangeran buat apa? Akurat. Kalau balik. Malaikat ora gak pati tenan, manusa diangkat dadi apa? Lha ndekne muni subhanallah kok curiga pangeran di keputusan ora akurat, Pak. Bener apa salah? Ya salah toh. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, paham? Kalau balik balik, kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya ikut simak mengalirkan darah. Toh kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijanya apa kesimpulannya? Janggal kan? Lu janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang mriki. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe coba yang Mu'tazilah dari pangeran niku ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah kula cara dadi pangeran ngene, lha jagal-jagal mesti kok takokno aku. Cara dadi pangeran eskal dhewe aku mbok jawab, mengaku pangeran ora tahu eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci, kok dicurigai? Kan lucu tuh gimana? Nah, yakin Maha Suci ora usah napa? Ora usah curiga, bener Kanjeng Nabi ada takhalqihi. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanahu. Mergo tambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY kuwi wajar duwe karir politik presiden duwe akeh. Dadi ndak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan itu murah. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu ndak mudah. Dadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Percintaan Banten mesti kelainan tak ono pangeran. Butuh desain khusus. Itu ya ada dan apa? Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan kan jago.
Setan itu darahnya itu mindilu hadidar, jadi kacu. Mindilu kacu, kenapa? Kacu. Cara mobil ya wiper, cara mangan ya tisu. Jadi mindilu hadidar. Setan itu kacu, mindilu hadidar. Ketika ditakoi, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godo menuso. Nah, godo terus nyesat masuk. Dari wong sufi mau, sing wong almas mau buat setan. Setan itu sapa kok mbok sifati nganti hebat ngono. Angger godo iso nyesatno, angger godo iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Ya kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu bareng ana tenan. Ben tahun baru ku kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang, kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki diri sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya dake oleh takok. Berarti pangeran nak kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran tak kalah. Wah. Mu'tazilah gak siap, pangeran kalah ora siap. Jadi ahli sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngono kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani tapi urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya dia ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane itu. Lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ayo bar. Pokoke maksud Allah Maha Agung. Lah iki terus menang akhirnya. Lah ya ora ngono, darane Allah Akbar apa sing mau besar. Ora kaya kuwe setan malah besar. Mergo setan menangan terus ora kaya kuwe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula langgep setan yo mintilu hadidar. Cara kula nggih kacu. Sak kula nganggep setan ku kacu. Mulanya ada hadis antik yang dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu ya? Wala anta ya Rasul, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to ya, gitu kayak besar. Oh, hadis itu. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Ada lucu, setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu akbar. Lo soal bingung karena ke wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kowe aja nyesal. Gus kula selama ini kok iskal. Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, ora di duwe ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ngono Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku watuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong ngono lah ta mopo. Aku manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Ya kecuali aku mau romam, lah aku jajan. Aku nek mau aku dhewe misale. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai ndak artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halab, kayak kasus Sikijinan. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan tapi tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibukukan. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai. Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan
Awas godane setan, wong alim kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakan ana ulama mulai cilik soleh nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mbek godane. Jadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dase gede, mergo puji menangan, paham ya? Nah, kula mau tak anggap isu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, kok tak anggap napa? Isu mindilu hadita. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah, itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kula ketemu setan tak kok iki yakinan sing gawe sapa? Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe ya apik setan apik. Termasuk setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama tali syaitani isqala lil insani fur falam maka faro ini bari umminka ini atau kuwa rabbal alamin. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan ini atau kuwa rabbal. Aku mesti tenan pikiran, aku tahu roh. Bari ku setan mending ngene. Menuso cek gua-gua ke ora tau ora swarga, menawa ambek pangeran mati matian. Aku tetep ora. Lho setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Lho ora tau nyolong iki. Lha saya repot. Wala nek Quran nyontok, kama talis setan isqala lil insani kufur, tapi pala maka faro qala inni bari minka inni aqufu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku wedi, kira wedi. Lho setan itu paling mesti pengiran, dia roh tenan, keluarga neraka hebat pengiran roh tenan. Dia niku bali lho pengiran nganggep rada perkarane kudune ndek dadi pemimpin produk perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya me karo dene ya. Jadi tenan mboten guyon. Mau nyoba ini atau kuah rabbal wedi dene pengiran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak-ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, lho malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Wah, itu yo perkara tenan. Kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa wah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tahu maksiat. Sing bodoni wong ya apa lah, pokoke maksiat apa. Ajarane agama kan ora kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan lho. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim wong kula teng bumine jenengan kok maksiat jenengan kita. Ora kok didiskusekno, sama maksiat asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Kehendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara to, malah apa? Maksiat malah double-double, yaitu maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat, perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Wong niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak pangeran gawe kula ya manfaat, artinya ya coba ono gunane. Gunane ulama yang mulang kan wong juga ora iso. Pulau ini diundang wakil bupati. Cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Tidak cari wong akeh cara hukum tuh. Gus pulau niku. Jadi nyumbang madrasah jadi kan tak warai. Ya tenang Pak. Pulau marah tuh Gus kulino. Jadi rakyat susu juga yang begitu. Ya pulau ini buatan nolak, buatan nombor. Tapi nak jenang latih pulau juga. Ini pulau buatan mendesak. Hukum larat kulino. Jadi gue terlatih apa? Buatan Gus niki urusan lembaga. Nah, sampai ben ngamal juga ngamal takut be pangeran ngamal ikhlas tau ora nah urusanku be pangeran yang mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak muni. Wong wis cocok gitu. Di kula nek disodakoi tiyang yo tak ngono nek ndekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa apa urusane ndekne be pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah kurang disedekahne dhuwitku akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran man amila sholihan fali nafsi wong nak ngamal saleh go awake. Jadi misalnya wong sedekah sing untuk radekne lah.
Ya sudah gitu saja. Nah, cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah berjerok-jerok no paham gini. Ilmu hakikat tapi yo nak kuat yo lakoni ora yo latek. Tapi ini nyata ya. Dari kalau warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraqillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang batas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkorak fatkuru ala Allah. Kan eling nikmati Allah. Orang oleh eling lian. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot. Kok mari ngising barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu ya lahap ya paham ya? Ngombe ngono. Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya tata urama ahli seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean hawa nafsune sampeyan. Sebetulnya kaya aku barang di swarga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulane dari sing aran hikam. Yo niki tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asraqa laka nurul yakin, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepengin swarga neraka kriminal, kepengin. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah, itu bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah, bukti suh. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridhane Allah, nak ning neraka untuk suh. Lho saiki Allah itu wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridhane, yo duwe suhtune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin ridhane yo saiki, nak kepengin wedi suhtune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno kok ben, paham? Mulane dari sing aran hikam cek goblok kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa suku? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lu Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lu goblok to bagi cung ngaji akhir tahun nyentak nyati nobat men itu kriminal. Ngono napa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Aku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, coba ilate digunting. Nak tahu zina digunting apa menawa gak bare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa wa takuni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Kan kowe nek akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nek akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi swarga itu bukti ridho. Wow, neraka tuh. Lho Allah saiki sujud tak dereng. Wis wujud. Nah Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan, harusnya dimulai sekarang. Mulane ketika sing aran hitam la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu enggak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu enggak usah menuju ke sana. Tapi nerang ngomong kok sampean mbanjing kudu kaya kula. Sing duwe keramat dadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kula ge bola-bali nerang ngeten mang di suasana tertutup begini ndak bisa. Mangkal ilmu.
Kok darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takutnya. Gus nang ilmu syariat ada pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat ora paham, makat ora paham. Mau padha ora paham kok ora pertentangane oleh problem dia. Mau padha ora paham kok ora pertentangane. Wah aneh-aneh gue. Nah ngono takok itu. Nah takok ngono rasa nyimpulno. Takok guru nyimpulno kenapa? Paham, ini ajaran Nabi, ada khalqihi. Jadi kita harus yakin nah Allah Maha Suci itu ada khalqihi. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih, sucinya Allah itu kayak apa, tidak usah. Itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal, karena Allah tidak akan khalifah kok menuso, orang malaikat. Loh, darahnya Allah mau suci kok janggal, apa bijak tak orang kayak keputusan jangan bro. Paham ya? Mestinya malaikat muni subhanallah orang saja janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling enggak sing duwe jenengan terserah jenengan, Mas gak misalnya ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling enggak ya terserah jenengan, ora terserah kula malaikat namung penonton. Ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil, napa? Ya mergo aku ora pengira dikis ngono. Kalau dia eling bapak ra duwe, mboten masalah ke ros sebab karepku ora kasil napa. Ya sebab aku ora pengira. Rian mas kula tuku ya. Dia boleh wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Saiki tanggung. Di kula ada karep di urusan duit, di dunya, di urusan akhirat. Jadi dimen misalnya kalau pun rokok takoi malaikat berapa gitu. Ora pangeran yo. Pun rokok barang. Tapi misalnya kalau takoi malaikat. Lah pangeran sapa sak sing pun rokok? Ya pangeran pancet kok. Aku nen rokok itu warga pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam wis ning telenge neraka. Tapi ridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Saiki disiksa dik seneng ae. Tidak tak ibu malaikat. Lah kok iso nyebut-nyebut pangeran kok neraka. Lho apa hubungane aku neraka pangeran. Pangeran tetap pangeran, malah neraka ya aku. Tapi pangerannya tetap napa? Pangeran. Akhirnya malaikat bingung takok pangeran. Gusti wonten kawulane jenengan iki eling terus sampai jenengan. Padahal mun neraka dari pangeran ndi celok. Bareng kecelok takoki pangeran. Aku kok iki eling aku Gusti. Kalau neraka pangeran jenengan iki swarga ya pangerane apa? Terus dikon balik nang neraka. Ya balik nang neraka wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pangeran wiridan iki swarga. Lha iku hadis sak kula maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula nu tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gedhe. Nganti saiki lunga ugal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Anu Pak Tota iki biasa. Ya kadang yang Gus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak wong elek, cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai iki. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh iku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan Wong aku zaman rumpati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmu ku ini. Turun apa? Rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek nang pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat, bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho apa? Ya enggak, polisi sa Indonesia, sa dunia. Cara podo-podo matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada wong dadi kiai mergo wong bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepok ana sing salam tempel barang macam-macam.
Coba nek angen-angen ngono iku terus piye gitu. WC iku nggon sing jorok, tapi wong wani mangan wareng ke mentang-mentang ning omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet sih. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa? Tapi WC disiojo dapat gurih, padahal penting. Nganti iso mangan iku mergo ana napa? Ada kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mun dari kancaku lho ya tetep penting WC. Wong dikabari, wong ngitung dhuwit lho Gus, dikabari bapake mati terus ditinggal. Kamu tak kudu iseng. Ya ora tanggung melek. Lu artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman. Jadi nek ngono ilmune manusa enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono kuwi tetep ada kolki, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang melu dadi pangeran melu resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing ngono santai-santai wae kowe kok napa? Ini terus warido nafsi. Tetep ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane warido nafsi itu napa to? Ya maknane ku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatanane pangeran, ya mumpun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nak takok maksudnya apa? Itu nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namung la ilaha illallah kabeh mumpun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe nak mangan maksud tembe. Bar mangan kok isingno maksud tembe. Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulanya dari ulama-ulama hakikat, saat manusia tanya kehendak Tuhan, itu yang tanya itu sebetulnya mental setaniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya bahwa anaknya senang, hubbal, anaknya senang. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta meneng pangkat, meneng derajat, hubungannya dengan pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, rapati senang pangeran. Jadi kiai jatuh, rapati senang pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali senang Allah. Ya nyaman-nyaman saja. Kamu merasa tenang. Misalnya pulau misalnya. Jika dari malaikat Jibril, hak, wis esok di warga, ini buatan tertarik, ini biasa mau. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah. Kan dari sekarang hikam manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya idza kunta kursiyan wa arsan wa jannatan wa naron wa akhlaqan dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadits qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ya, ini rumah tentang hadits qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sahifahnya nanti. Dan sakit mau kita bisa nyari sendiri. Nanti saya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu, mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, napa kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangane aku nak di mobil iso ning Malioboro, aku nak di dhuwit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Bumi mengangan kayak di mobil apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo dhewe weteng dhe cangkem. Wong iso mara warung mergo ana bumi sing tempat berpijak dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang untuk
yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk ya, mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Jadi terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam sahaja itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah apa? Roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Jadi Siti Jenar, wali songo itu goblok. Wong kok kon salat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampean ilang, sampean seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ono sampai kiamat napa? Lah nek nganggo adalan bathuk sampean bathuke ilang seksine iki. Ya ono wali songo sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi eksekusi ra sido dadi wali perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa? Wujud dengan teori-teori. Paham ya, ini kalau terusakan. Wazinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah. Wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat ya. Niki teng akhir tahun 1431 ya. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah maksudnya Allah pun namun dijero-jero mun ngantuk. Makanya kalau kula nyuwun nggih misale kanca-kanca teng mriki sinten mawon sing nate maksiat nate dosa itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampean supaya mustajab. Misalnya Rabbi ini dolam tu nafsi, ini yang ajaran Nabi yang ada. Rabbi ini dolam tu nafsi, Rabbi duh pengiran ingsun, ini dolam tu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli, maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih senang bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon mbek idadari, Pak. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misale maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari pangeran kepene di sepuro engko nang ngeloni widadari, paham? Jadi 2 kali pengelonan, Pak. Cuman lho karepe tetep ngono. Misale rugen bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia itu. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen lho, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Yes. Karena melukai aturan dasar napa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng pangeran Gusti warga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdik. Sungguh maha suci engkau. Wa bihamdik dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran hikam niku. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu afu rabbih. Manusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengupurane pangeran. Jadi kamane misale anggap ae kerajaane pangeran gedung sing mewah kecor kok beton. Terus ana semut nakal. Ya pangeran tenang ae tenan bisa nyepur. Nakale semut tak ape sing murgono gedung. Pencilaan kaya apa ora ngare iso mrebono napa. Lah pangeran nganggep nakale manusa nak nyepuro kaya semut nakal ning gedung.
Mbok tenan di aerobik budigatan. Nah dene nyepak sakane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbi. Manusa kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro pangeran. Tapi waliane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon untuk swarga selawase. Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai buayu ibadah atau maksiat. Hasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek pangeran dilebokno swarga. Kowe ras babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula berarti maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal mau 80 tahun. Yen swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bune swarga tak kei fadhol ora krana ngamal. Lah nek kowe krana ngamal mau ngamal kok 80. Nangis dene. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek bune swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaraté. Ngamal kabeh tak hapus. Kasihan deh. Juga neraka kira-kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Sak nakal-nakalnya manusia, paling durasi nakalnya kan 1 tahun. Kudune disisa nang neraka 1 tahun cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile pangeran, mlebu swarga urusan fadhole pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10 misalnya 80 tahun berarti swargane nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wis iku urusan fadhol adile pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah yaitu diskusi. Gini ku Nabi nate dawuh innamal amalu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah itu ngendikane ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umurnya 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham nggih? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah barokah niat kepengin iman tanpa batas iki ambek pangeran diwales wargane tanpa batas. Iku ndikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kok pengen terus. Nah, mulane nerakane ki napa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine ya nakal terus, enak terus. Lah wong saleh masuk kuwi relah kuwi saleh terus. Jadi lah itu penjelasan ulama. Itu disebut qiyas. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ana Quran, ana hadis, ana ijma, napa? Ana qiyas. Karena kalau tidak ada qiyas tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang saleh mau 80 tahun swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun nerakane selawase. Paham ya? Kan enggak ada yang bisa menjelaskan andai kan ada qiyas. Paham ya? Ini pentingnya qiyas. Terus dijelaskan oleh ulama. Mergo wong mukmin sing saleh tentu inginnya saleh terus. Sing sedang nakal, sing rantuk hidayah itu kepingine nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok mau cewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy saja. Mulane terus pangeran mangkel. Lah nek wong mukmin ape mati kan seneng. Umpama nangis nangisi Gusti, kula ora wis ra iso ngamal. Mulane nggone mana kula iri, wong mukmin sing rodok sugih terus terus. Misalnya di rute itu, misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, boleh tukang kelayapan. Dari pangeran itu, bumi sing diliwati wong mukmin itu, nak mukmin mati itu nangis. Kau nangisi wong ibu, nak liwat ning bumi itu eling pangeran. Anak bedino kelayapan, misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia eling pangeran terus, ayo untuk akeh ganjaran. Jadi ini kira-kira nak kelayapan terus, nak eling pangeran terus. Tapi bodoh nak mati terus langsung nyatut ya wah. Loro lah. Jadi nak toat sing nyatut ya wah. Nak maksiat ge sing nyatut. Wah. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Coba nak wong nakal mati bumi wis mangkel. Pirang-pirang puluh tahun kowe ning gegerku ngurakani pangeran. Aku kecewa, saiki ketangkep.
Sampai bumi dipereket. Sampai bumi apa? Nah, wong saleh jarene. Aku kangen kowe tapi ra kesampean, iki didekap. Cerita-cerita ngono kasih. Tapi padha kecepite. Repot. Tetep padha repot. Didekap diketekel tetep padha apa? Repot. Ngono iku ora tambah manani tenanan wis biasa mah. Pokoke pangeran iku ora iso dikates. Itu bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh misalnya kita bisa kerja terus nyongkon untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulane ketika Imam Ghazali manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya roh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan, juga ada kerja, juga ada ikhtiar. Tapi pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya, nopo. Paling enggak pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene napa? Janin. Bayi dalam kandungan enggak bisa makan, ra iso ngopi kaya rutin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi, itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya pengiran apa ajinnatun fi butuni apa ummahatikum. Ketika kamu masih merupakan janin fi butuni apa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Roken dikemuni karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan dia didekap. Dia urip bae. Cuma pas lahir nangis baru bapaknya Roken kecewa. Waduh, silakan sakang bulan nanti bapaknya. Ada yang sadar gitu ya Pak. Tapi apa-apa kok diterang meneh ya apik meneh. Mun niki kadang niki kula terangno kula damel kenangan kula sukani jazar riwayat salat tasbih. Jadi saya nanti mungkin dengan salat maghrib jamaah rasa wiridan. Pas saat salat maghrib kalau mimpin kalau imami salat tasbih. Salat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abbas. Termasuk spesialnya. Itu salat spesial yang nanti dipandu saya, ya. Tapi kalau wacana riyen sanad-sanate. Kalau milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas sing kalau nomor itu awarannya. Kalau waca mengke Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam niku. 3 baris saking qauluhu wa sholatu tasbih. Mohon kemangke. Qala dawuh sapa Nabi lil Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti dulure Abai. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Abai sinten Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, ala uktiyaka, ala amnahuka, ala uktika, ana ta ora paring ingsun ka ing sira, ala amnahuka. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira, ala ahbuka, ana ta ora ngrubo-ngrubo ingsun, maksude mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. Bisaen kelan perkara. Iki ben ketok nak nabi ku nabi. Dadi ngekeki wiridan salat tasbih dari nabi, ada barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit ya repot. Payah. Idza anta nalikane utai sira faal tang lakoni sira ing sek, wa faramuka nyepura sapa wala kamaring sira dambaka ing dosa sira. Jadi mangke salat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro awalahu, dosa mulai awal. Kamu sapa kusuk cilik bodhek wa akhirahu. Cilik Pak Tril, saiki bebo kusuk. Kalau wis curiga, ora ana kusuk dadakan ndang. Mau sing anake kiai kusuke proses, mosok sing anake kiai kok kusuk napa? Dadakan. Mula nu pengalaman ya, itu ora kena ditipu. Awal.
Awalahu ing kawitane zambu wa akhirahu lan akhire qadimahu dosa sing wis kawak wa hadisahu dosa sing anyar qata'ahu dosa sing ra jarak wa amdahu dosa sing napa jarak sirruhu dosa sing ra ketok tawane saleh tapi wedhik itu jenenge napa sirruhu paham ya walaniatahu dosa sing ketok sing ketok wae akeh meneh ra ketok pirang-pirang malah parah jare kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih iku dosane disepuro awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa alam. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Itu ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir enggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya baca napa? Tasbih. Kulo tuh berkali-kali ngaji juga. Kulo sebagai ulama muni astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan. Nah, di sepuro mlebu swarga. Misalnya kita bareng ngeloni wong ngrasa dosa. Engko di sepuro ya kepengin mlebu swarga kok kelon meneh. Iku lho sing mari perkara nek astagfirullah. Jadi pangeran itu dijak diskusi iku maksudnya paham ya. Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar, sing iso nyepuro dosa. Itu bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya semua nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sampean tetep muni astagfirullah. Sampean ku ora usah anut kula, tak terang kok, Pak. Nganut itu butuh level, butuh napa? Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya napa? Mulane zinnun ketika salah. Gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah pangeran. Pertama ya, la ilaha illa anta subhanallah. Lagi muni ini kuntu minaz zalimin. Tapi pertama la ilaha illa anta subhanallah. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen pangeran nyepuro dosa napa awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa sirruhu wa ala. Iki ngeten. Tusolli salat sira arba rakaatin ing 4 rakaat. Nah, ini sing PR iki misban mulane kula aturi mriki. 4 rakaat iki rungokno mboten. Dadi perkara nak salat, Nabi nak dawuh ya nyakang. Salat 4 rakaat iki misbah, paham nggih? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu bitaslimatin wahidah apa bitaslimatin. Nah, ulama sing kotok-kotok yang muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Karena salat zuhur 4 rakaat tapi salame gitu. Tapi tetap dipisah beta tahun awal. Mulanya terjadi masalah. Memang padanan dalam Islam sholat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasawuf itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeriting Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat salam 1 dan tanpa tasawuf. Kalau dengan tasawuf kan ada padanannya sholat zuhur, sholat isya. Itu makanya orang-orang NU begitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, kemudian contoh aku orang Muhammadiyah, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, loh tiang Muhammadiyah teng Bojonegoro teng ngaji kula ke mana? Kita kok tiang kamu Muhammadiyah ngaji sama orang Islam ngalim. Lu ada fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini guys, memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh sholatul laili mas-mas. Ini yang pekehnya rungono, yang ini yang pekehnya. Kalau sholat itu harus dua diputus salam, Kalau langsung 4 dipisah dengan tasawuf awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat asar. Tapi anehnya ulama itu nunjukno nak ulama itu ora NU ora Muhammadiyah. Ulama iki wis Pak. Takono ki misbah, kabeh ulama dari tasawuf awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah untuk angin, kau ulama sunillah darani tasawuf awal nopo sunat. Artinya ra yo oleh ditinggal sunat. Lah nek ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki mboten kulen iki. Nggih to nggih. Lho saya sing ngaji-ngaji pekeh tasawuf awal sunat apa wajib? Sunat. Kan iki fair nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, saya tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim aku bodoh ya bodoh ni dosa paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoh ni. Gitu. Wong di dhuwit ngaku di dhuwit kadang syukur. Namun ora di dhuwit malah bodoh ni.
Lu malah bodoh nih. Dia benar dia bodoh nih. Nah, bodoh nih manusia dosane sih dia bodoh nih pangeran. Tak kei ide ngaku ora dari pangeran. Kulo tak wedeni bodoh nih pangeran. Lu bal tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham ya? Kulo mboten wedi bodoh nih jenengan, mesti bodoh nih pangeran, mesti ilmu yo ora ngaku, paham ya? Kudu ngaku. Dan ini malah kalau ngatur game sebab jadi diskusi. Kalau yang peke masalahnya, kata mereka tak kira ngatur game sebab begini anak 28259. Kalau baca mawon. Kalau baca mawon. Niku mengke kalau pedet. Waqala Nawawi fil Adkar an Ibnu Mubarak. Sing niku game sebab qauluhu wa iya. Arba rakaatin bi taslimatin aw taslimatin. Sing pol bawah, qauluhu wa iya. Pol ngisor. Taman ngemes sing qauluhu wa iya. Wa iya salatu tasbih arba'u rakaatin bi taslimatin aw taslimatin. Ya Mas Abu ya. Qad taqaddama fi kalamil Ghazali annahu insallaha naharon fa bi taslimatin wahidah. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino kan wae dhuwur be asar. Dadi nak rino dikembaro dhuwur utawa apa? Asar. Mulane nak rino kesunatane fa bi taslimatin wahidah. Wa insallaha lailan fa bi taslimatin. Nak bengi kon rakaat. Wa qala Nawawi fil Adkaran fa in shallaha lailan fa ahabbu ila ayyusallima min kulli rakaatin. Wa in shallaha naharan fa in sa'a salama wa in sa'a lam yusallim. Lah niki. Wa ala annaha bi taslimatin wahidah. Umpama salat tasbih ku mok salame sitok. Lahu ayat alaha bi tasahudin wahid wa lahu ayat alaha bi tasahudin. Ka salatin tasahudin wahid tak koyo tarawih Muhammadiyah lho ngene. Dia to. Lho ben ro, nak ternyata Kefia Muhammadiyah sing terawih iku takbire ana ning i'anatul talibin sarae mu'in sing diwaca wong NU. Artine oleh ana bentuk salat 4 rakaat walahu ayyab alaha bi tasahudin wahid. Lho kula mboten bela Muhammadiyah mboten artine nyeten iki, artine ya biasa mawon. Artine sampean sing memang sing afdol dalam bentuk salat memang kalau 2 1 salam 2. Mengke mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk 2 rakaat 1 napa? Tapi buatan krono ngalim pun memang itu pula. Karena Nabi Dawuh sholatul laili masna. Memang Nabi Dawuh nak sholat bengi apike dipotong 2. Lah wong sing duwe Islam kanjeng Nabi kok dalilku atas sampean lu malah lucu. Mana kula tak ikut sampe ora tau dalil itu. Lah sing duwe Islam kanjeng Nabi mesti aku menika karo Rasulullah dul. Yo wong dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo kala Rasulullah mantep. Menurut keputusan. Ngalim itu kan ada menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini sebagai anak sendiri itu longgar. Kalau kita taslimatin wahidah, ya dia boleh melakukan kita tasahudin. Paling enggak gini loh. Ada surat sholat di mana gambaran arba rakaatin di tasahudin wahid. Dan lucunya semua ulama darani tasahudi awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama sunni darani tasahud awal apa? Artinya sunat apa? Ciri dasar sunat. Oleh sini. Itu cuma izin kiai ini kalau tasahud kan resiko. Darani lali kok sujud tahu barang malah kesuwen. Lalu kalau Muharram itu kode bojoku, dek aku kepikiran. Tahun baru ini aku kepikiran kok kepengen jadi imam sholat kadang-kadang. Moga aku mulai mondok teng sarang, mulai darah ning alim nanti saya kira tahu imam sholat. Kulo juga akeh sing janggal. Makanya masjid gini kulo nggih bingung ngadepi kulo. Nek wis kalau imam masjid ya mondok dhewe diterang imam iki. Aku lho wingi itu kayak kesempatan kan ya wonten kiai kumpulan kulo kan mau Hasan. Mereka ada tenak kiai ngalim tetap bagian ngandani, jadi itu enak lah. Saya imam lah pakai bagian ngandani. Ini aku ngomong, kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kalau juara sekali, mungkin begini ini aneh terus. Kalau mau imam terpaksa, karena di imam tempat ada ikhlas. Soleh anyaran, soleh anyaran langsung seru, soleh modelnya terus seru. Wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam ini ono sirine. Sirine ngeten. Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah.
Paham ya Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam nggak memenuhi syarat rukun, juga belum jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada mau makmum wong sing ora sejen. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata lah. Misalnya berjamaah ning wong, beda kelompok ra gelem mak. Bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah nggih jamaah dhewe. Mok dadi napa? Makmum. Mergo yakin imame gak. Lah kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa itu. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener, ta Gus salate rasa ya dekne rasa nak Gus ta. Mosok pengiran mentolor angetano salate wong alim mari mending. Aku ya penak ya. Nah dekne mungkin rasa Gus salate salah tapi aku tetep sah. Ya tapi jenengan makmum dekne nah dekne rasa katut rasa. Kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Penak oleh teror hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontraku ya mbek pangeran dhewe. Jadi aku dihubungkan khusus mbek pangeran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dekne rukuk anut dekne. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dekne ya. Nah itu ada di fikih-fikih yang takbir-takbir syarat. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufaraqah. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufaraqah. Karena tidak mungkin batale imam dua efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misale saiki nak kowe pancen nak imamnya batal, makmum batal, misale imamnya tengah-tengah salat ngentut. Apa otomatis makmumnya batal? Ya boten batal, ya mufaraqah niat salat dhewean. Ya aku mufaraqah rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku iso maca indikasi nek imame bener-bener ra iso dibela, bener-bener batal. Aku wis mufaraqah, kowe ora mufaraqah ora zaman ngaji mbek aku lho omong. Malah utek go elengno. Ndak untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kulo nate sangketi mbek kiai. Lho Gus tapi wong alim kudu kok ngarep. Maksudnya kok ngarep ngene lho, nek sing dadi imam ya kok ngarep. Nek ora dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora wong kabeh wong alim ambisi kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas. Di wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awal ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku ya kok ngarep jenenge am. Iku bener. Lah yo iku jenenge kok ngarep. Dadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglatih ikhlas. Masuk ikhlas jadi imam yo kena ora yo napa? Itu sirine. Karena ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih. Itu beliau sekitar 667. Itu nak salat makmum. Ditanya, "Kenapa Imam Nawawi makmum?" Aku jaga kestabilan. Ben wong roh kabeh. Nah, Nabi nate dawuh sallu khalfa qala la ilaha illallah. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoke wong iku maca la ilaha. Ketika era fikih tarife imam wae. Kudu macane fase ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaratnya sing cocok. Nyatane sing netepi syarat dene ra cocok tetep grem. Mari kula sering maca, ana wong iktikaf ning masjid atek nangis, mesti ra pengurus takmir. Nek pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sanati. Mana kesunatan iktikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe mingkat enak iktikaf. Nah ning daerahmu ora tutarane, Pak. Lan pengurus takmir sering dolan tengene kula, Gus carane nak miri masjid ya, pokoke kena iktikaf nang masjid. Yo nak mikir masjid kene. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane. Mulane ora ono nek seneng itikaf ning masjid yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong iya jamaah tabligh ora tukarane tenang ae. Lho nek sing asli masjid kono nek ape tenan lho. Ape itikaf awal mesti dicurigai, ku nang curigai dadi imam. Misale teko awal dicurigai kepen dadi imam. Engko teko guri dari kiai kok tekane paham ya. Ingkang punya pondok kanggutan sinten? Pak Madun, Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan sallu khalfa man qala la ilaha. Orang itu harus berbesar hati gelem makmum pada siapa saja.
Nggih. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kula sampai suatu saat mungkin digelem jadi imam. Tapi selama ini saya menganggap ijtihad seorang ulama mau jadi imam harus jadi pelajaran. Biar tidak ada karena sampean kan terlalu tidak jadi imam, wis ra usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi gak usah menolak wis ora dadi imam. Ora ono sing nawani. Wis ora ono sing napa? Ora ono sing nawani. Lah terus nomor kedua ngene. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Lah iku aneh ulama ra iso diajar masyarakat. Ibnu Abbas wali-wali sahabat sampean tadi. Mak salat itu cepet ra karuan. Jadi cara jadi imam ora karu-karuan. Ulama gede kok salate cukup ditakoki. Kenapa? Kenapa ora salat cepet? Nyelip setan. Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas ya cerdas. Setan lagi tata-tata godo. Setan lagi tata-tata godo. Dibeli wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas dua ibu tenang, coba bilang aku lagi masalah ibu biram. Setan kalau kamu ambil godol lah kan dia persiapan. Dibule tidak godol bersama. Apa kan kadang kita atas. Aku lagi biram terus, lama narana tak kena opo. Alim-alim besok habis berapa? Nak sholat seperti rakaruan. Alasannya nyelip. Ya aku dari sing nyara-nyarain ke setan lagi toto-toto pe gudo. Masih gudo. Wong apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir khas ulama kula niku kumat. Dan itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lalu aku kiai-kiai tak cerita dulu guyu perparwas ku. Aku nak sholat ya, gak wajah gurih, sama tak cilik-cilik. Tapi tapi masyarakat tetap baik. Uang nak ngalim terus di rumah aja. Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Gua mulai rian tentang sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini betul nantinya Mam. Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadhu. Kadang ning masjid-masjid desa ku repot, mau waris ora oleh ngimami, nek macane ora bener, terutama masalah waris. Mau tok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ono tak syarat ngono. Ora ono. Masjid desa kula nurian wae buyut kula, namine Badur Rahman, Masjid Ar-Rahman. Niku pertama anak putu boten ngimami iki kula. Sing ora waris cerita kula. Lah kula ngimami sing waris. Ya syaratnya sesuai-sesuai. Dia hanya melatih masyarakat supaya keangkuhan itu hilang. Jangan pakem yang sah. Kecuali wis ora waris, ora layak, iku berarti tugas. Ora duwe loro-lorone. Gawe ra urun, putune ambisi iku sempurna salah ya, Pak. Gawe ra urun putune napa? Ambisi iku dolim. Dolim dobel. Lah nek gawe urun putune ambisi ana maceme lah. Eling jatane napa? Baik. Sing benerna ya bae urun, putune alim gak ambisi wah sempurna. Latihan ikhlas wae. Mun kula waca kae piye. Paham nggih Mas Bayu? Terus niki sebetulnya di takbir kitab Ahli Sunnah ada suratul masalah arba rakaatin kitab 5 Paham nggih? Paham Mas Bu ya. Jadi ini kitab yang dipakai ulama Ahli Sunnah ternyata juga membolehkan bentuk arba rakaatin kitab 5. Kalau waca kayak langsung cepat Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tusolli arba rakaatin taqra'u fi kulli rakaatin Fatihatul kitab wa suratan. Fa idza faragta min al-qira'ati awal rakaatin wa anta qa'imun taqulu subhanahu walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarka fa taquluha wa anta qa'imun asra marat. Summa tarfa min ruku' fa taquluha qa'iman asran summa tasjud. Fa taquluha asran summa tarfa min sujud fa taquluha jalisan asran. Summa tasjud fa taquluha anta sajidun asran. Summa tarfa min sujud fa taquluha asran. Padahal ka khamsun wa sabun. Setiap rakaat itu padha maca tasbih pinten 75 fi kulli rakaatin. Taf'alu dzalika fi arba'i rakaatin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Ini tatok ta antosol ya fi kulli yaumin maratan fa'al. Kena salat model ngono kuat bedino ya lakoni bedino.
Ya api ya Kanjeng Nabi. Failam tastati fa fi kulli jumatin marotan ora per minggu. Failam tafal fa fi kulli syahrin marotan ora per bulan. Failam tafal fa fi sanati marotan. Lara kuat setahun bisa. Lah niku riwayat iki kepedhot. Sadane kita pikir atau curang ya. Sadane ana keterangan nek ora kuat tak umur-umur bisa. Lah niku sing kulangku dadi. Lah tapi tenan iki bagus, sebagai riwayat tak umur-umur bisa. Nah iki ora paling mualife ku kuwatir, wah wong ora bener dikek kesempatan. Tapi secara akademik tetep curang, ora disebut kabeh. Terus mangke kula pimpin nggih mangke kula salat piyambak yang maghrib isya karena mangke kula tak jamak takdim. Mangke ten mriki kersane dipati sinten. Nanti ndak usah wiridan langsung kula salat napa? Jangan kudu yakin, enul yakin. Sing dawuh niki Kanjeng Nabi bahwa dosa kita akan dimaafkan awalahu wa akhirahu wa antahu. Ojo cek ngene. Mbok nang tetep ra disepuro. Kena sundon ngono ra disepuro tenan. Wah. Ora napa? Pokoke eling kok mau lho sing semut bedigatan ning gedung. Tak bedigatan-bedigatane semut gak akan rusak. Tetep nak Allah mun menghendaki disepuro nggih napa? Terus kita takut daripada sampean yakin di sepuro berdasarkan angen-angen tanpa kefiah sing diajarkan Rasulullah atau arep-arep di sepuro dengan kefiah sing diajarkan sinten. Mergo wong nakal-nakal lah tetap kepengin disani di sepuro. Tapi mau nuruti angen-angen kepengin di sepuro tanpa melakukan kefiah sing diajarkan sinten. Nah, kita nanti pakai kefiah sing diajarkan apa? Terus malam mungkin dongane bareng misalnya